Bayep song nok thal thangnai sikang nok nugui mankhana jini tiprajwk bwrino dana pina khlaiye auto bisingo phonungmani nukjakmani rok belai khana viral wngkha kai oborokno arrest ni demand bo khlaikya abo baino tini bo arrest khlaijak kha obono hino jini social media ni power ga obo haikeno jeng viral khlaiye bono arrest khlainani bagai jeng jaitokha bono ga abon bagino obo haikai romjakai bongni bini buma khangbai no norok nugui mankhana bo high treatment mangkha nga bayep song naini di jeng bo haikai bono romui nahaka chini je viral khlaijakmani chini je video rok clips je YouTube Facebook rok rijakmani bagai police rok bo belai khana help khlaika bono rom thani nga bayep song obo haike no next time obo tebo kaham kai jeng video rok khlainai hingga te khorang ti sanai chini tibrasa chini dofano banjinani bagai tangai hingke bo obo haike umdi haike bo phono gai yok thanga hingke chini Debbarma rok belai khana lasimung khamung aun bagai no bo tini obo haike romjakna nangkha belai khana police rok na hambai ma ya faro borok dakte action na hamani bagai jeng obo haike no khorang ti sana nango jeng jodi khorang ti saya hingke bo obo haike manjakla khamung bo tini obo haike manjakya hingke bote bo wanchu kamung sak saijung kotor hinei awon bagai di hai borok no fat romai arrest khlaina nango